محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذرياته وأتباعه الكرام. الفاتحة. نستعين بنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi. Ar-ruknus sabi'u, rukun ketujuh dari rukun-rukun sembahyang. As-sujudu marrataini, sujud dua kali. Wahwa, bermula dia sujud, lughatan pada bahasa. Sujud pada bahasa artinya at-tatamunu, merendahkan. Wal mailu, dan mencondrongkan. Itu arti sujud pada bahasa, rendah dan condrong. Waqila, dikatakan orang, arti sujud itu al-khudu' wa tadhallul. Khudu' merendahkan juga artinya, tadhallul menghinakan diri. Itu pada bahasa. Jadi pada bahasa sujud itu merendahkan, mencondrongkan dan menghinakan diri. Syar'an pada syara, pada istilah agama, sujud itu wad'ul musalli, meletakkan orang yang sembahyang, jabhatahu, akan dahinya, ala musallahu, atas tempat sembahyangnya. Jadi nangaran sujud itu wad'ul musalli, meletakkan orang nang sembahyang, jabhatahu, akan dahinya, ala musallahu, atas tempat sembahyangnya. Syurutus sujudi, bermula syarat sujud. Tis'atun, 9. Yang pertama, catatlah bagi yang ada kitab, syarat-syarat sujud ada 9. Syarat sah sujud ada 9. Yang pertama, an yasihha, bahwa sah, ma qablahu, sesuatu sebelum sujud. Bahwa sah sesuatu sebelum sujud. Sebelum sujud apa? I'tidal. Sebelum sujud apa? Ruku'. Sebelum sujud apa? Baca Fatihah. Sebelum sujud apa? Takbiratul ihram. Itu harus sah maka. Bila Fatihah kada sah, begitu sudah sujud kagenangan aku tadi Fatihah tertinggal, bebulik bahasa berdiri dahulu. Bebulik bahasa, baca Fatihah kada perlu gin, artinya memulai sembahyang, memulai awal sembahyang pulang, artinya takbir bahasa, niat bahasa, dosa.
bebulik berdiri baca Fatihah sakira sah. Nah hanya ruku, i'tidal, kemudian sujud. Pokoknya syarat pertama sahnya sujud itu bahwa sah juga ma qablahu sesuatu sebelum sujud. Yang kedua syarat sah sujud alla yaqsida lah bila tertinggal kena diasai an la yaqsida bahwa tidak menghendaki seseorang bahwa tidak menghendaki bihi dengan sujud ghairahu akan selain sujud, tidak menghendaki dia orang yang sembahyang bihi dengan sujud itu ghairahu akan selain sujud. Nah, ai maksudnya adamul hawiyyi tiada turun li ghairihi untuk selain sujud. Jadi turunnya itu semata-mata hendak sujud. Turunnya itu semata-mata hendak sujud itu aja. Bila lain pada niat sujud, misalnya tajurang hap, itu kadesah. Atau misalnya niat hendak ruku, diselajurakan sujud, kadesah. Ini sudah ruku, baik selajur aja sujud aja. Nah, niat turun tuh hendak ruku. Sudah di perjalanan, sudah bungkuk, sudah selajurannya sujud saja kok ada jadi sujud ada jadi ruku misalnya tajurang hap aja gini contohnya. Falau saqata jikalau gugur seseorang, bahasa kita itu tajurang hap. Nah, tadi mengantuk masalahnya nih. Soai santri tadi mana aja gugur juga. Maka karena awak tuh pulang untung jangan ada karena awak tuh tajurang hap bujur nih tidak. Itu kenangan tak terlupakan itu tak. Kira-kira terlalu husuk kah sembahyang tak? Falau saqata jikalau gugur seseorang, jikalau jatuh seseorang ala wajhihi atas hadapannya, atas rupa wajahnya maksudnya hadapannya, marga mengantuk misalnya, artinya kan niatnya itu tuh bukan hendak sujud, tapi karena terjatuh, karena jatuh marga kababangatan mengantuk. Nya mulai jam 2 tahajud misalnya. Sampai subuh mengantuk benar mata atau paguruan di hadapan degup jauh aja kok. Untung akunya ada 7 orang hap juga. Au hawa atau turun dia lirruku'i untuk ruku' misalnya, faja'alahu maka menjadikan dia akan ruku' itu faja'alahu maka menjadikan dia akan hawi nih tuh, akan turun nih tuh. Jadi ini kembali damir kepada masdar hawa, ya hawi deh. Itu maka menjadikan dia akan hawi akan turun neng itu sujud untuk sujud. Lam yakfihi tidak mencukupi
Lam yakfi kada mencukupi itu turun lam yakfi itu kada mencukupi sujud akan dia. Kada mencukupi sujud akan dia orang yang sembahyang. Misalnya tak napas surah sajadah, tapi hatinya kada hendak sujud sajadah. Misalnya surah nang Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, di penghujung wasjud waqtarib. Nah, itu di situ sunnah sujud sajadah. Tapi niat asa hendak ruku aja. Aku aja pas di penghujung ayat. Lalu ruku aja, ruku. Jadi niat turun tuh ruku. Mengalihi ruku ini ada nyaman juga. Aku nak ada sujud sajadah aja. Kada nyaman juga, kada sujud sajadah. Jadi disalahjurakannya niat nang samula ruku, disalahjurakannya sujud sajadah kada sah. Sujudnya tuh kada sah. Karena niat hendak ruku, niat untuk ruku. Nah, itu yang kedua. Jadi yang kedua, bahwa tidak menghendaki seseorang bihi dengan sujudnya itu ghairahu, selain sujud. Amun tajuranghap kada sah. Tajuranghap marga kama mengantukan tajuranghap soalnya membuang supan selajur sujud misalnya. Nah, itu kada sah. Atau hendak ruku wasjud waqtarib, hendaknya langsung ruku aja, sekalinya asal ada nyaman juga, baik ulah sujud sajadah kada sah juga. Yang ketiga ayat ma'inna fi, bahwa tumaknina seseorang fihi pada sujud. Tumakninah itu diamnya anggota-anggota pada tempatnya, sekedar membaca subhanallah. Yang keempat antakunat tumakninatu yakina, bahwa adalah tumakninah itu dengan yakin. Yakin bujur-bujur seorang tumakninah. Yang kelima an yasjuda ala sab'ati a'dha'in, bahwa sujud seseorang atas 7 anggota. Yang mana sujud seseorang atas 7 anggota itu anggota nang mana? Al jabhati, pertama dahi. Jadi dahi itu sujud. Jadi kada boleh bawa kopiah kayak ini. Kada boleh membahyang kayak ini, kada boleh karena sujud tahalang. Iyalah. Karena sujud wajib di atas dahi. Nah itu. Jadi asa tabuka aduh saking nang kayak ini pokoknya. Aduh sah. Santai kadang bawa kopiah nang kayak ini juga aja. Mana bacakan jambul nih. Nah. Bebulang misalnya tak tutup, ada boleh juga. Bebulang. Kisah Sunan Bunang. Sahlah sembahyang kayak ini. Ada sah sembahyang kayak ini, kenapa? Dahina. Itu. Mun hendak juga kayak ini mun hendak. Dahi ditampayakan, ini kan ya kalau kelihatan. Ya Allah kelihatan. Asal kelihatan dahinya. Asal kelihatan dahinya kayak apa kah dijejerit kayak apa kan? Ada bapak berit nang kayak ini kah misalnya. Nang penting dahi kelihatan.
Misalnya toh amun film Wali Songo bilang tak tutup dahi artis jadi sunan ya hanya dah ada anunya dahi. Yang kedua wabutunil yadain, perut artinya batin dua telapak tangan. Nah jadi ini batin dua telapak tangan ini ngarannya. Nah jadi ke sini bujur-bujur dihantarakan ke sajdah, dihantarakan ke tanah tempat penyembahyangan. Itu wabutunil yadain dan batin dua telapak tangan. Batin yadain dua tangan. Ini nah maksudnya nah. Nah. Warrukbatain dan dua lintuhut. Kemudian wabutuni asabi'ir rijlain dan batin jari-jari dua kaki. Dan dua kaki tambah dua lintuhut 4, tambah dua tangan 6, tambah dahi 7. Maka sujud atas 7 anggota. Wallazi yajibu juz'un min kulli wahidin minha fala yajibu masalan kullul jabhati. Wallazi yajibu dan bermula yang wajib juz'un yaitu bagian min kulli wahidin minha dari tiap-tiap satu daripada 7 anggota. Fala yajibu maka kada wajib masalan umpamanya kullul jabhati seluruh dahi kada wajib. Jadi nang wajib tuh sebahagian anggota 7. Kayak nang maliku kakan jari batis itu bagi nang kawa barataan, bagi nang kada kawa sabuting kah asal ada, bagi nang kada kawa sama sekali kada apa-apa aja. Bandak bacugut wara tuh di sajadah batin daripada jari-jari kaki nang panting sebahagian daripada jari kaki itu ada menyentuh tempat sujud. Bila kawa dibingkukakan menghadap kiblat, bila kada kawa kada apa-apa. Yang keenam antakuna jabhatuhu bahwa adalah dahinya maksyufatan terbuka walau juz'an sekalipun sebahagian mimma yasjudu dari sesuatu yasjudu yang sujud dia bihi dengan itu juzu, dengan itu bagian daripada dahi. Jadi kayak ini aja pada biasanya nah masih salah asal nang ini karena asal ini karena ini masih sah nih bukupiah nang kayak ini sembahyang masih sah asal dikana akan ininya sebagian dahi ini nih karena masih kawan ini mengana akan kada mesti artinya bila sembahyang itu harus kayak ini dahi nah diungkayakan sama sekali kada harus sepukuan karena kada sebagian aja. Nah jadi biar nang kayak ini betap bukupiah masih kawat sini masih kawat atau bukupiah ini misalnya kayak ini bukupiah dikarenakan ininya masih sah. Iyalah. Misalnya nih orang bapak ula bakal lakuan misalnya nampanting dahi sebahagian dari dahi
itu ada terkena tempat sujud, bukan beretaan kada. Jadi ada mesti nang kayak ini tadi, ada mesti kayak ini harus sebagian dahi kada. Jadi bisa aja nang kayak ini, bisa kayak ini asa kanan nah kanan nah. Berarti artinya bila nang kayak ini ya tak ada sah sudah. Bila kayak ini, bila ini ada sah. Ada sah karena tutup dahi sudah beretaan tutup. Atau nang kayak ini boleh aja juga asal sini karena akan. Orang sakit kepala misalnya kan ya lo puasa miring kupiah misalnya. Yang ketujuh, alla yasjuda, bahwa tidak sujud dia ala syai'in, atas sesuatu, yataharraku, yang bergerak sesuatu itu, biharakatihi, dengan gerakannya. Dengan gerakannya orang yang sembahyang. Contoh, katharafi imamatihi, seperti ujung surbannya, au kummihi, atau kummihi, lengan bajunya. Lengan baju orang Arab tuh libar sampai ada nang ini. Lalu waktu sujud pas takana lengan baju, maka lengan baju ini bila bergerak juga ini mula kadesah, atau ujung surban. Contoh misalnya kayak ini, ini surbanku kalau lah, surbanku, ini ujung surban nih. Jadi waktu aku sujud, tas ini ya kalau, lalu sujud aku sini, aja. Ini bergerak, kadesah. Ini surban. Waktu aku sujud, tak kesininya. Maka dia bergerak, bila aku bergerak, aku berdirinya, bergerak. Itu kadesah sujud di ujung surban. Kecuali surbannya sin panjangan. Surbannya panjang 10 meter misalnya. Jadi waktu sujud nih, misalnya ini misalnya lah, ini misalnya surban panjang, misalnya nih surban panjang. Jadi ini saya panjang misalnya, begitu dia wakwai, tapi sembahyang aku ruku, ada tergerak nih toh. Aku sujud, kada upat bergerak nih karena panjang, maka sah nih toh. Kisah panjang manar tuh ada tergerak. Amon nang ini nyata ya ada sah handap surbannya. Ini kisah surban nang 10 meter misalnya, atau apa nang panjang dah. Yang ke-8, syarat sah sujud, irtifa'u asafilihi, terangkat bagian bawahnya, ala a'alihi, atas bagian atasnya. Terangkat tubuh bagian bawah, ala a'alih, atas tubuh bagian atas. Asafiluhu, tubuh bagian bawah itu, al-ajizatu, bokong. Bokong itu tahulah, burit itu. Jadi buritnya itu tak ke atas. A'ali, tubuh bagian atas bang, al-katifani, dua bahu, warra'su, dan kepala. Asal katifannya 2 belikat, sini belikat ya bahu juga, menghubungkan bahu lawan gulu tuh belikat.
Ini belikat ngarannya, tulang belikat, yalah. Nah, menghubungkan bahu kita lawan gulu ini belikat. Nih, nah jadi harus tak ke bawah neng ini. Harus burit di atas daripada belikat dan kepala. Jadi kepala nang dihormati, kepala nang dibingkingi kan. Ya kalau takutnya binian nang berskincare tuh pasti membingkingi muha nang di kepala ini. Pasti membingkingin itu. Aku aja nukar 2-3 juta skincare. Hari besarnya tuh. Tapi ketika sembahyang, muha nang dirawat, muha nang dijaga, wajib tak ke bawah. Wajib di bawah burit. Nah, matinya keadaan yang paling dicintai Tuhan bagi seorang hamba itu, keadaan yang paling dekat hamba lawan Tuhan itu ketika ia sujud. Karena disitulah nampak jelas kehambaan seorang, nampak jelas kehambaan seseorang. Ini aku hamba nah, Tuhan menyuruh sujud, aku nih hamba, aku nih hina. Muha nang dijaga, muha nang dirawat, muha nang dipelihara, mesti direndahkan, harus di bawah daripada burit. Burit nang tempat keluarnya kotoran di atas. Ada orang yang hendak bertamat sembahyang, hendak jadi Tuhan. Yang ke-9, at-tahamulu bira'sihi, menekan dengan kepalanya itu. Jadi sujudnya itu tuh jangan ditahan-tahan, tekanannya itu sesuai berat kepala. Jadi waktu sujudnya itu jangan ditahan-tahan, biarkan seberat kepala itu nah. Nyaman sirkulasi darah lancar turun ke kepala, menguatkan otak, menguatkan sel-sel otak. Tahamul birasi, menekan dengan kepalanya, dengan seberat kepalanya, itu maksudnya. Dengan seberat kepalanya, seberat kepalanya. Bihaitsu, dengan sekira-kira, lau sajada, jikalau sujud seseorang ala qit'ati qutnin, atas sepotong kapas, seandainya di bawahnya ada kapas, lan kasabat niscaya linyik kapas nito. Jadi amun kapas atau busa aja kada linyik misalnya anunya, berarti ditahan kepala itu. Jadi kepala waktu sujud jangan ditahan-tahan, biarkan tekanan itu, tapi tekanan seberat kepala, bukan nang artinya bujur-bujur malinyik behimat kada. Ada itu Pak. Bihaitsu, dengan sekira-kira, lau sajada, jikalau sujud seseorang ala qit'ati qutnin, atas sepotong kapas, lan kasabat niscaya linyik itu kapas. Kama qala sahibu safwatiz zubad, wasabi'us sujudu marrataini ma syai'in minal jabhati maksyufan yadha. Wasabi'u, yang ketujuh daripada rukun sembahyang, as-sujudu marratain, sujud 2 kali, ma syai'in, beserta sesuatu, minal jabhati, daripada dahi, maksyufan, hal keadaan dibuka dahi itu.
maksyufan, terbuka, itu syai' minal jabhah yadha, yang dia hantarkan, yang dia letakkan itu dahi ke pasujudan itu. Jadi dahinya itu harus terbuka, kada boleh tertutup baik dengan kupiah atau dengan bulang, ada boleh dahi terbuka. Nah, jadi katakan toh rukun yang ketujuh adalah sujud. Sujud pada bahasa itu merendahkan, mencondrongkan, menghinakan diri. Sujud pada istilah agama meletakkannya orang yang sembahyang akan dahinya atas tempat sembahyangnya. Syarat-syarat sujud itu 9. Yang pertama, bahwa sah rukun sebelum sujud. Yang kedua, bahwa tidak menghendaki dia dengan sujudnya itu ghairahu, selain sujud. Artinya dasar murni sujud semata-mata. Yang ketiga, bahwa tumakninah dia pada sujud. Yang keempat, bahwa adalah tumakninah itu dengan yakin. Yang ketujuh, bahwa sujud dia atas 7 anggota. Ini bagi nang anulah, bagi nang sehat, nang normal. Mun bagi orang nang kada kawa marga garing itu seperti orang yang sembahyang di atas kursi. Banyak di Makkah tuh orang berkursi sembahyang itu karena inya kada kawa menundukkan kepala, bisa raum, bisa nang apa. Nah itu lain kisah nih nang kita pandir ini nang kondisi sehat, kondisi normal, wajib sujud atas 7 anggota. Yang pertama, jabhah, dahi. Yang kedua, ketiga, batin dari 2 tangan. Itu 2 ketiga. Yang keempat, kelima, 2 lintuhut. Nah, keenam, ketujuh, batin dari jari 2 kaki. Dan nang wajib itu sebahagian dari satu, dari tiap-tiap satu daripada nang 7 itu aja kada berataan kada mesti. Nah, jadi misalnya kayak sujud nang itu harus malaikukakan bagi nang kawala itu harus malintukakan betis berataan telapak apa batin jari betisnya harus dilingkukakan berataan bagi nang kawa. Nah, jadi ngatakan jadi betis itu harus diinon ke sini nah. Jadi bagi nang kawa harus betis gitu. Bagi nang kawa. Bagi nang kada kawa siapa kawa? 2 jariji misalnya. Nah, misalnya 2 jariji aja kawa ada bapak. Misalnya kada kawa juga, ya kada kawa mengaran betis sakit, jariji sakit misalnya kayak ini aja. Misalnya kayak ini aja. Kada kawa aja juga. Tapi amun kawa dibingkukakan ke arah kiblat. Jangan sujud betis nang kayak ini, jangan. Ini kawa aja sih aja orangnya kayak ini nah. Pahamlah. Betis jangan nang kayak ini nah. Apalagi nang kayak ini. Apalagi betis nang maninja kawan. Ke belakang misalnya. Maulah walon kawan itu. Teman kawan di belakang najahatan sujud aja mahawi-hawi lawan betis ke kawan. Ada orang
Ada sebuah sembahyang, ada bisa sembahyang, disuruh kuitan naik sembahyang, ada bisa main aja, ini kisah guru nih, nyaman haji, ikam sembahyang aja mama ikam tulak ke masjid, tulak ke langgar, napa gawian nurang, napa gawian nurang artinya turuti, napa gawian nurang turuti. Nah, tulak kayak ke masjid ke langgar nih orang nih, tulak ke masjid, tulak ke langgar. Kan biasanya orang yang ada suaka langgar nih jadi bahan tertawaan orang. Ya, orang nih ada suaka langgar ini tumbin ke langgar nih ya. Masa umuran ada suaka langgar, timbul tulak ke langgar. Jadi aneh, hai kawanannya nih aneh. Nang ada sesuahan, tulak. Nah, ini pasan ada dia mamanya, napa giliran turuti. Nah, Allahu Akbar ja imam, Allahu Akbar. Ini turuti orang. Nang haraninya nih kada suah langgar, kada suah sembahyang. Betapi gin minanang ta bubulubu, nang ta anon itu. Nah, ada suahan kada bisa. Jadi kawannya ada nang napa ngarannya kawannya nang usil jurang. Nah, waktunya sujud ada namang gayain aja. Mano pakakasnya aja. Nah, aran betapih teu belubut ento. Garigitan kawannya belakang. Oh, ingat dia mamanya artinya bila gawian kawan, oh berarti masih menjapi ampun orang nenek juga nih. Ya, dijapai orang ampunnya, japainya nang di muka aja dah aja juga. Nah di mukanya sarik, tinjak nang di muka, cus, pakai anahan, tinjak nang di muka. Oh berarti semeninjak nang di belakang juga nih aja. Inya ditinjak orang nang di muka, inya meninjak ke belakang juga. Akhirnya terjadilah perkelahian. Bintat moha gara-gara ijazah ikung aja bubar sembahyang orang bakalahian. Akhirnya boleh ke rumah bebintat-bintat moha napa nak janang mama ulun jarak kelanggar mae jarak sembahyang napa moha ulun bintat dipukuli orang karena kejahilannya kebodohannya itu. Nah, ini kisah kira apakah ada depan di kitab cuma kisah guru aja bang jangan ini. Artinya bila kita itu ada di dasar ilmu maka intinya itu aja ibadah dengan dasar jahil itu mudaratnya lebih besar daripada kemaksiatan. Ini perbuatan dosa. Nah, perbuatan dosa kita menggawe dosa lawan ibadah dengan dasar jahil, dengan dasar mana lebih mudaratnya, lebih besar mudarat ibadah nang didasari kejahilan atau kebodohan nang itu. Nah, karena kalau maksiat itu orang tahuan aja pada itu maksiat. Orang bisa ada artinya kawah jual menagur-nagur, kawah aja menenang hati. Tapi kalau ibadah karena orang menyangka ini baik karena gawiannya ibadah padahal itu dasarnya jahil juga. Bodoh, kada tahu napa-napa. Nah, itu mudaratnya lebih besar nih tuh. Mudaratnya lebih besar daripada orang nang maksiat. Nanti ada disebutkan abidun jahil, orang nang ahli ibadah apa artinya dikatakan apa orang alim, orang nang arti orang fasik tapi alim itu lebih bersengatan atas syaitan daripada orang nang ahli ibadat tapi jahil. Orang-orang nih biar fasik tapi alim, syaitan itu lebih sulit menggoda orang itu
daripada orang yang ahli ibadat dengan kebodohannya, dengan kejahilannya. Itu syukur benar bila kita diberi Allah taufik hidayah menuntut ilmu. Karena orang yang menuntut ilmu ini orang yang paling dibenci syaitan, orang yang paling meriputakan syaitan, paling meriputakan syaitan. Karena dengan ilmunya inya kau menghindar bujuk rayu syaitan, bujuk rayu daripada syaitan. Oh ini walaupunnya terlanggar maksiat juga, tapi cepat kembalinya. Karena tahu ini kada boleh. Bila jahil nih, apalagi jahil yang urusan etikat, urusan artinya ketuhanan, makin sulit lagi ditambahi. Orang nomor jahil kada sama ngaji dasar ilmu tauhid, dasar hukum fikih, dasar hukum tasawuf, ilmu tasawuf kada suah, langsung tak kaji ilmu nang ketuhanan nang ilmu sabuku. Lalu mengaku jadi Tuhan, merasa inya, bukannya bukan berbeda aku Tuhan kada, cuma dalam perasaannya inya ini Tuhan, kada perlu sembahyang lagi, kada perlu halal haram lagi. Nah ini sulit ditambahi, manusia nang ini sulit. Ada orang datang ke kantor orang berkisah bahwa artinya nang laki ini katuju berzina, tapi nya menganggap halal aja zina baginya, marasnya. Nang laki ini kada bersembahyangan lagi, bahkan katuju melakukan perbuatan dosa karena kada ada halal haram lagi. Kasihannya. Dan itu kada kau ditambahi lagi berat, kecuali taufik, kecuali Allah yang hendak membukakan hatinya untuk tobat. Orang semacam itu sulit keluar karenanya merasa nyaman sudah di situ. Sembahyang kada wajib, puasa kada wajib, halal haram kada ada, anak berzina kada apa-apa. Nah, ini ngalihnya. Jadi ngalih mana baik kayak itu sudah. Apalagi dibicara tentang rukun sujud, rukun sembahyang, ada berapa betahakuninya. Mengaji duduk di sini ada betahakun. Ilmu nang rendah ini ujarnya. Mengaji rukun sembahyang, mengaji ini sudah sampai perasaannya. Sampai ke mana? Sampai ke neraka. Kasihannya. Nang antik tuh, nang bini itu begisah laki ulun tuh ini biasa ada gambar nabi. Nah, dijuling oleh paguruannya. Menang itu dosa mikirakan hendak nang bemimpi berdebat nabi lagi, lihat di gambar cak bujuran toh. Ada kau digambarakan nabi, orang yang rancak tak mimpi nabi aja ada kau membayangkan semua nabi itu. Nabi itu bungas benar tuh. Makhluk sempurna yang Allah ciptakan. Ada kau dia apa ini digambar nabi. Nang itu ada usaha nang amalan ini itu lagi segala tak mimpi lawan nabi, lihat di gambarnya aja amun cakap bujur. Jadi kita bulan mulut nang ini kita mengamalkan maulid arba'in naik kita cian. Kita mengamalkan maulid.
Malam Senin Dudi hiduplah maulid lah, Senin Dudi lah. Malam Senin esok, malam Senin Dudi hidup maulid. Kita mudahan diri ini jadi parak lawan Nabi, dekat lawan Nabi. Ini nama ulah kita nih celaka jauh lawan Nabi tuh Pak. Jauh lawan Nabi tuh mulai kita celaka, kita jauh dari Nabi, jauh dari syariat Nabi. Ya nang tahu umpat nang ajaran-ajaran itu, makin nyai sasat. Man kita mengaji ini betah hakun nih, duduk mengaji pikih nang ini, mengaji kulit warajinya, mengaji kulit. Padahal kada tahukah kulit itu namulah baharaga. Durian tuh kada berkulit, anaknya di lantai atau di aspal aku naik ke makan. Nah, kenapa durian tuh larang? Karena kulitnya ada. Namun kada ada berkulit kada kau, kada dihargai orang. Hakikat melulu, tapi kada bersyariat. Ada deh nilainya, ada deh harganya. Kemudian berapa lagi? Yang keenam kah? Yang keenam bahwa adalah dahinya itu terbuka, jangan tertutup. Walau sebahagiannya aja terbuka, asal ada bagian dahi itu nang terbuka, nang ini saja, karena masih ada ini atau kayak ini sahaja karena masih ada ini, nang kada sah itu nang kayak ini, karena dahi tertutup. Yang kedelapan, terangkat tubuh bagian bawah atas tubuh bagian atas. Tubuh bagian bawah tuh bokong burit. Tubuh bagian atas belikat dan kepala. Yang 9, at-tahammul, menekan dengan kepalanya, dengan seberat kepalanya, jangan ditahan-tahan. Lepaskan seapakah berat kepala kita. Nah, saya kira darah itu nak turun ke kepala, sirkulasi darah itu lancar sehingga menguatkan otak. Jadi salah satu hikmahnya kalau orang rancak sujud itu otaknya jadi cerdas karena darah itu lancar, sirkulasi darah lancar ke otaknya. Jadi otak itu tuh makin tajamnya, makin tajam. Bila nangaran kita betunduk tuh kalau beluruk darah tuh di tangan, jadi bila ada sumbatan itu pacul. Bila orang kena stroke tuh aliran darah ke otak tuh tersumbat, lalu stroke karena otaknya aja. Coba rancaki sujud lawan Allah Ta'ala, apalagi tang 1000 sehari sama laman, 1000 rakaat, kawalah 1000 rakaat. Kita nih kalah lawan Rabi'ah al-Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah itu sidin sembahyang 1000 rakaat saben malam, bebinian aja orangnya. Rabi'atul Adawiyah, binian orangnya. Amun lalakian nang masyhur sembahyang 1000 rakaat itu Ali Zainal Abidin. Itu. Siapa Ali itu? Ali itu anaknya Husain. Husain itu anaknya Sayyidina Ali dan Fatimah Zahra, berarti paranahnya buyut daripada Rasulullah. Ngaran sidin Ali. Galar Zainal Abidin, perhiasan orang ahli ibadat.
Kenapa? Karena sidin sembahyang 1000 rakaat semalaman. Nah, mun ali kita pang 1 rakaat semalaman. Nah, gitu. Ya, jadi ngaran barang harat dahulu Muhammad Ali Zainal Abidin. Nah, ya kalau nah itu 9. Baca pangle catatan Ali Zainal Abidin. Nah, jatuh aja. Nah, sana catatannya. Bujur gak adakah catatannya tak? Syarat sah sujud ada 9. 1. Bahwa sah sesuatu sebelum sujud. 2. Bahwa tidak menghendaki dia orang terjatuh dia dari sujud itu atas hadapannya. Kenapa teh? Yang kedua kenapa? Bahwa tidak menghendaki dia orang terjatuh. Tidak kenapa? Tidak menghendaki. Tidak menghendaki Dia orang yang sembahyang. Dia orang yang sembahyang terjatuh. Jangan. Siapa hendak terjatuh? Tidak menghendaki dia dengan sujudnya selain sujud. Itu aja gini apa? Tidak menghendaki dia dengan sujudnya selain sujud. Artinya itu sujud murni sujud. Nah itu gini nyaman alia. Nah, jadi kalau inya terjatuh kadesah, terjatuh tajurang hap, sajurai sujudnya aku aja kadesah karena itu niat. Kadede niat hendak sujud, niat kadede hendak sujud cuma tajurang hap, itu kadesah. Apa tadi yang kedua? Apa yang kedua? Tidak menghendaki seseorang dengan sujud akan selain sujud. Nah iya itu guys. Terus 3. Yang ketiga bahwa tumakninah seseorang pada sujud hanya subhanallah. Hanya subhanallah. Tumakninah seseorang pada sujudnya. Di situ gin dulu. Nah nyari kena otak kunikam nangaran tumakninah nang apa? Nah ini mengitakan ilmu nangaran tumakninah nah pengarannya terbulik catatan terdahulu. Tumakninah itu apa? Jawab pun kelas 1. Tumakninah pengarannya tumakninah diamnya anggota pada tempatnya sekedar membaca subhanallah. Nah catat itu diamnya anggota pada tempatnya sekadar membaca subhanallah. Jadi bila orang sujud batis bergerak-gerak itu kan bisa. Hatan sujud diikut nyamuk batis, bergerak-gerak batis hadisah. Wajib tumakninah. Wajib tumakninah. Pahamlah? Paham gak ada? Waktu sujud bergerak-gerak, coba ikam berdiri sini. Berdiri ikam. Ini kelas 1 sini bertahan kalau sini berdiri sini. Situ berdiri. Sujud ikam sujud ikam. Batis ikam bergerak-gerak kisah ada nyamuk misalnya. Mana nih? Nah.
Itu kadesah bila kayak itu. Batis ikam gara-gara karena ada nyamuk misalnya, kadesah. Diam dahulu sekadar subhanallah. Mulai sujud aja bergerak batis sujud. Mana bergerak batis gerak-gerakan batis aja. Nah. Nah, ya sudah. Itu. Jadi batis itu harus diam semuaan. Batis diam, tangan diam, harus diam tuh Bang. Itu. Terus Ali 4 bahwa adalah tumaninah itu dengan yakin. Nah, yakinnya amun aku tadi yakin kada sujudku tumaninah. Bila ragu-ragu kada harus yakin. Karena tumakninahnya sekadar satu mat aja, bila sekadar baca subhanallah sah sudah. Nah, itu. Terus belum tercatat. Ayo kawan yang mencatat Udah Nah, ya ada. 5 bahwa sujud atas 7 anggota. 7 anggota itu napa-napa? Dahi. Kemudian perut. 1 dahi. Kemudian batin. Perut artinya batin kedua. Perut artinya 1 dahi. 2 perut. 1 dahi. Yang kedua batin, tangan. Butunul yadain, batin tangan. Berarti 2 sudah, berarti 3. Dahi 1, tangan 2. Kemudian 2 lutut. 2 lutut berarti 5 sudah. Kemudian 4 batin jari-jari 2 kaki. Artinya 2 batis berarti 6 7 berarti pas kada 7. Pas kada 2 batis, 2 tangan, 2 lutut, kemudian dahi. Nah, itu. Apalagi yang keberapa? Yang keberapa? 6. Yang ke-6 bahwa adalah dahinya terbuka. Jadi amun dahinya tertutup kada sah. Nah, itu yang ke-6. Yang ke-7 bahwa tidak sujud di atas sesuatu yang bergerak itu sesuatu dengan gerakannya. Dengan gerakannya siapa? Gerakannya orang yang sembahyang. Nah, itu kayak ujung surbannya, nang kayak lengan bajunya. Tapi kalau sujud di sajadah ada apa-apa, sujud di sajadah. Karena sajadah itu kada bergerak dengan gerakan si orang yang sembahyang. Terus terangkat bagian bawahnya. Terangkat bagian bawahnya. Yang 8. Yang 8 terangkat bagian tubuh bagian bawahnya, atas tubuh bagian atas. Tubuh bagian bawah napa contohnya? Nang mesti tak angkat waktu ikam sujud toh. Terangkat tubuh bagian atas daripada tubuh bagian bawah. Terangkat tubuh bagian bawah daripada tubuh bagian atas. Tubuh bagian bawah napa? Contohnya seperti bungkuk. Seperti bukung.
Seperti apa? Hah? Bukong. Bukong. Bukong tuh apa? Bukong tuh apa? Burit. Tubuh bagian atas napa? Tubuh bagian atasnya napa? Kepala. Hah? Bagian atas apa? Tubuh atas apa? Hah? Kepala. Kepala. Nah waktu sujud kepala ikam tinggi burit kah, tinggi kepala kah? Hah? Waktu ikam sujud tuh tinggi kepala kah, tinggi burit kah? Hah? Hah? Kepala. Diberet. Nah, waktu sujud tuh tinggi burit pada kepala. Nah, yang terakhir, Hah? Menekan dengan kepalanya. 9. Napa? 9 menekan dengan kepalanya. Menekan dengan seberat kepalanya. Jadi waktu sujud tuh jangan ditahan-tahan kepala itu, tekannya seberatnya napa? Itu. Habis lah sudah. Hah? Habis. Apa lagi? Habis. Nah, itu. Catat kena, namanya catat. Yang belum sholat aja catat kena. Nah, karena di akhir tahun kena adakan kuis berhadiah kena misalnya. Ada bapak demi agama ini, misalnya siapa dapat duit 5.000 misalnya, ada bapak untuk agama memberi semangat. Saya kira bujur-bujur menuntut ilmu. Namun ikam pada pesantren dahululah betakon bang. Namun ikam sekolah kada pesantren dahululah. Syarat sujud dahululah. Takon ipa nang sekolah isiman itu tahulah bilanya kada mengaji. Kesiannya kawitan. Apabila kada tahu nang ini ya apa? Ini nang sambil ning ini syarat sah sujud. Syarat sah sujud. Bila kurang daripada nang ini macam apa sujudnya hendak sah? Syarat sah sujud. Jadi paling tidak tahu dahulu. Tahu. Jadi syukur benar diberi Allah taufik hidayah menuntut ilmu. Jangan ada menuntut ilmu, tahulah. Orang tuh buntungai bepadah lawan Nabi. Wahai Nabi, uluni hendak sakira takawan pian di surga. Ulun hendak sakira takawan pian di surga. Oh jan Nabi ikam itu haja kehendak inggih Nabi hendak bakawan pian di bang di surga. Nah menangka itu jan Nabi pa'a ini ala nafsik bikatsratis sujud. Tolongi aku atas diri ikam nah hendak bakawan aku di surga nih. Napa bantui aku sakira tercapai kehendak ikam nito bikatsratis sujud dengan banyak sujud. Orang nang banyak sujud kepada Allah itu orang kayaknya takawan Nabi di surga. Takawan Nabi di surga. Tapi tentu sujudnya itu nang sah. Sujudnya itu nang betul. Sujudnya itu nang mencakup syarat-syarat nang 9 itu. Nah, berarti dikaji. Ada gampang-gampang syariat ilmu fikih nih, jangan ngepremeh ilmu fikih nih. Orang itu pengakuannya aja orang mengaji ilmu sabuku tuh bersembayangan kada, puasa kada, halal haram kada, manggapinya ahli surga, pengakuannya aja. Kita gini bila mengaku-ngaku, kawai juga mengaku aku ahli surga.
Tapi bujur kada. Tapi kalau kita menjalankan sesuai syariat, berjalan di rel syariat, itu Nabi nang menjamin. Percaya Nabi kah? Percaya orang nang ada karuan tampuh kah? Manusia wajah ini macam-macam. Ada aja nang pengikutnya, jangankan nang kayak itu. Mau aku jadi Nabi aja, ada aja pengikut. Daerah mana sih itu tuh? Daerah apa? Hah? Daerah apa? Balang kah? Balang? Oh ada daerah Balang lah. Oh insya Allah. Di Barabai ada nama aku jadi Nabi juga. Nasiruddin ngarannya. Nah, jadi ada aja nama ikut, ada aja nama umpatihan marasnya. Mudahan kita, keluarga kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita, keturunan kita dijaga oleh Allah iman dan Islamnya. Gitu. Ayo, syair. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ya Rabbi bil Mustafa
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Wa qala, dan berkata Sayyiduna al-Imamul Haddad radhiyallahu anhu wa arda, ma'urifa qadru syai', ya kah? Ma'urifa, tidak dikenal nilai sesuatu, bimithli dziddihi, dengan seumpama lalawanannya. Jadi nang paling membuat kita kenal betapa berharganya sesuatu itu bila kita merasa akan lalawanan dari sesuatu itu. Contoh, kita kadang akan bisa menilai betapa berharganya nikmat sehat. Kadang akan bisa menilai, kadang akan menghargai lagi. Kita kadang akan menghargai betapa besarnya nilai nikmat sehat itu. Kecuali bila kita tarasai garing. Garing itu lalawanan sehat. Nah, tapi tentang kita di garingan Tuhan hanyar merasa betapa berharganya nilai
daripada nikmat sehat itu. Waktu gigi sehat, kadang kita bersyukur gigiku sehat, gigiku baik, kadang bersyukur nah sebiasa-biasa. Sangkaan kada cegaran sakit gigi berumuran. Sehingga bersikat gigi kulir. Iya kada? Merasa gigi sehat aja bang. Bersikat gigi kulir. 2-3 hari kada bersikat gigi, kuning gigi. Nah kayak emas. Nah, ada kawan menjaga. Ini ada merasa sakit gigi bang. Lalu disakitakan Tuhan gigi. Hanya merasa betapa berharganya, betapa bernilainya kesehatan gigi itu. Itu suara lebih baik sakit hati daripada sakit gigi jer. Kenapa? Nyahatan sakit gigi bersuaran itu. Guring kada kawa, gigi sakit. Makan kada kawa, gigi sakit. Baigut macam-macam kada kawa, gigi sakit. Renyut-renyut gigi. Waktu gigi sehat, berapa tahun gigi sehat, kada dai merasa, oh alhamdulillah gigiku sehat. Alhamdulillah gigiku nyaman. Ada kita menghargai nilai sehatnya gigi itu kita. Begitu lalawanannya sakit gigi, nah hanyar tetap bayang. Betapa berharganya kesehatan gigi ini tuh. Ma'urifa qadru syai', tidak dikenal nilai dari sesuatu itu, harga dari sesuatu, bimithli dziddihi, dengan seumpama lalawanannya itu. Jadi kenali lalawanannya, rasakan lalawanannya, maka kita akan menilai betapa berharganya sesuatu itu. Menuntut ilmu nih, kita kadang akan bisa bersyukur, oh aku nih dipilih Allah sebagai penuntut ilmu. Kecuali kita kenali betapa ruginya orang nang bodoh, nang jauh daripada ilmu. Lihati orang-orang nang kada menuntut ilmu, di dunia lapah hidupnya. Di dunia lapah, di akhirat makin nyai bila nang itu hajinya. Siang malam bercari, tetap kada mau sugih juga di dunianya. Sian, ini malam dahulu diparingin ini bila nang sudah hari malam hari Senin itu sudah mulai sore Ahad sudah rame, yalah malam Seninnya itu bercari siang malam orang. Padahal dunia neng ini bila sudah kita dekat dengan Allah, dengan ilmu nang Allah berikan lawan kita, tuntut ilmu, saya kira kau beribadah, fokus beribadah aja, dunia itu menyerah. Itu sudah perintah Allah Ta'ala. Ujar Tuhan lawan dunia, ukhdumi man khadamani. Oh dunia aja Tuhan, berkhidmatlah ikam. Berkhidmatlah ikam. Artinya ikam ni dunia jadi pembantu bagi orang nang berkhidmat lawan aku. Bila orang tu berkhidmat lawan Allah,
maka Allah akan menyuruh dunia berkhidmat lawan inya. Berkhidmat lawan Allah macam apa? Ya dengan beribadat, melaksanakan yang disuruh Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadat. Beribadat macam apa? Sekira sah ya berilmu. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, dalam Zubat. Setiap orang yang beramal itu tanpa dasar ilmu, mardudah, tertolak. La tuqbalu, kada akan diterima. Jadi berilmu dahulu, hanyar beribadat, berkhidmat lawan Allah. Karena itu nang disuruh Allah. Urusan dunia bang, Tuhan sudah menjamin. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Tidak ada binatang melata di bumi melainkan Allah rezekinya. Allah nama urus rezekinya. Nang bisa berperantara, bisa kada ya aja juga. Bisa lewat usaha asbab ngarannya, bisa lewat nang kada usahaan tajrid ngarannya, terserah Allah Ta'ala. Mun kita bujur-bujur aja bersyukur. Kita ini dijadikan Allah sebagai hambanya. Laksanakan tugas sebagai hamba. Masa Tuhan Zat nang maha sempurna kada akan menepati janjinya? Ayo. Tuhan berjanji menjamin rezeki kita. Dan Tuhan menyuruh kita beribadat. Tugas kita sebagai hamba laksanakan suruhannya. Beribadat laksanakan. Kita sebagai hamba nang lemah, nang gaib, nang kada punya apa-apa, berusaha menunaikan perintah Tuhan. Masa Tuhan nang maha sugih, maha kaya, maha sempurna, maha segala-galanya kada akan menepati janjinya menjamin rezeki kita? Mungkinlah itu. Mungkinlah. Kita ini hamba nang lemah, nah, kita berpikir, nah, kita ini lemah, kada punya daya upaya. Tapi dengan kelemahan kita, dengan kehinaan kita, dengan serba kekurangan kita hendak menunaikan kehambaan kita. Disuruh Tuhan beribadat, semampu kita haji juga seapa nang dikawakan Tuhan haji. Itu kan seapa nang Tuhan menolongi kita narai juga kawa. Tapi setidaknya kita berusaha, berikhtiar ngarannya menunaikan tugas kehambaan lawan Tuhan. Nah lalu kita nang itu nah tadi berusaha menunaikan kehambaan sekemampuan kita. Masa Tuhan nang maha sempurna, maha segalanya kada menunaikan janjinya lawan kita? Seumpama menjamin rezeki kita. Ada harapan. Ini kitanya juga ada mau parak lawan Tuhan, lalu sakit hidup. Coba paraki Tuhan. Wala tusallal musabu, dan tidak dihibur orang yang kena musibah. Orang yang kena musibah itu kada dihibur, kada terhibur bimithli dzikriman, dengan seumpama. Ini yang paling harat menghiburnya, nang lain kada, nang ini apa haratnya menghiburnya seumpama apa? Dzikriman, mengingat orang usiba yang ditimpa akan itu orang bimithli musibatih, dengan seumpama musibahnya. Ya, bujur di muhaddat nih.
Bila kita kena musibah, coba ganang orang yang kena musibah kayak kita. Kahibur tuh hati. Kahibur hati. Aku suah diuji Tuhan tuh macam-macam ujian tuh. Di antaranya kan kematian anak. Adingnya Paujan tuh 2 tuh meninggal tuh. Muhammad Mahbub, Muhammad Mahfuz. Waktu meninggal anak tuh sedih hati. Cuma kegenangan peguruan pengasuh pesantren Nur Muhyiddin itu sidin hanya kehilangan anak juga. Maka sudah ganal. Hendak nang artinya sudah bujang orangnya. Ziyadatul hikmah, sadih benar sidin toh. Ya, sampai sidin bersuara, aku juga sidin kehilangan abah kada sesadih nang ini Pak. Kehilangan anak. Jadi ketika seorang nih kehilangan anak, ya aku dalam hatiku, namun anakku meninggal nih umur seminggu aja hanyar, belum rami benar lagi. Coba orang-orang nang hartan nang sudah rami, apalagi yang sudah bujang, anak mengawinakan sudah meninggal, lebih sedih lagi hati daripada seorang nang anak masih halus, belum sawat nang raramiannya masih seorang. Nah jadi terhibur hati. Kada nang sangkal, kada nang artinya kada menerima takdir, kan kegenangan. Kita misalnya diuji Tuhan dengan dimusuhi orang. Ingatakan Bang, Rasulullah itu orang nang paling mulia, orang nang paling baik, nang kadada cela, nang kadada kurang sama kadada. Nabi itu makhluk sempurna. Karena beliau disempurnakan oleh Tuhan. Tapi macam apa sidin dimusuhi orang? Ketika sidin berdakwah dimusuhi oleh orang, maka nang memusuhi ini keluarga sidin, diantaranya paman sidin Abu Lahab. Itu Abu Lahab itu paman Nabi, itu memusuhi Nabi, hendak membunuh Nabi, hendak mencelakakan Nabi, bahkan hendak mengusir Nabi daripada kota Mekah. Seorang berdakwah hanya orang kampung kadapi mendukung sudah sadih. Hanya orang kampung kadapi hadir sudah sadih. Kada paparakanin Rasulullah. Seorang berdakwah, orang kampung kada mau menghadiri. Ay Rasulullah Bang. Nah ini. Nah, tidak dihibur orang yang kena musibah melebihi dengan mengingat daripada orang yang kena musibah seumpama inya juga. Kita dimusuhi orang dalam berdakwah. Rasulullah ingatakan sidin dimusuhi orang. Mun seorang kata kaya Rasulullah Bang. Mun wahini berdakwah apalagi bulan Maulid. Bah, tulak sana ceramah hibak lawan makanan surungi orang. Coba kayak naik kamu bila dasar warna kita tahu bulan Maulid barak lagi. Anyang di pang parut. Mun Rasulullah pang berdakwah lawan apa? Berdakwah ke Taif ditawaki orang lawan batu. Jadi seorang
Kayak ini menghadapi nangga ini kecil, ada apa-apanya. Rasulullah ada apa-apanya. Nabi itu dakwah ke Taif, ditawaki lawan batu sampai berdarah, sampai berdarah-darah sidin. Kita sualah nih toh, sualah, nggak ada apa-apanya kita. Jadi ingat akan itu. Nabi dimusuhi keluarga, Nabi dimusuhi kaum sidin. Nang asal mencintai sidin lah. Dalam tarikh itu kan Nabi itu begelar Al-Amin, orang yang terpercaya. Nabi itu dicintai oleh kaum Quraisy, dibanggakan oleh kaum Quraisy. Sampai waktu nang peristiwa pembangunan Ka'bah kan, umur Nabi 35 kah waktu itu, sudah 35 tahun. Pas terjadi banjir besar, Ka'bah itu runtuh, dibangun biasa. Jadi untuk meletakkan Hajar Aswad itu berebut, hendak bakalahian tuh. Ini memang sifat tradisi jahiliyah itu, salah sedikit saja perang, sedikit saja perang. Nah hendak nang meletakkan Hajar Aswad, karena siapa nang meletakkan Hajar Aswad itu cagaran jadi pemandiran sepanjang sejarah. Itu karena kabilah anu nang meletakkan itu nah aja. Jadi pemandiran itu jadi berebut hendak meletakkan Hajar Aswad masing-masing kabilah. Akhirnya apa? Rasulullah nang meletakkan itu dalam tarikh kalau. Tapi Rasulullah dengan bijaksana sidin urak surban sidin. Sidin urak surban sidin, urak surban sidin. Lalu dengan tangan sidin yang mulia, sidin andak Hajar Aswad itu di surban. Seluruh kabilah disuruh sidin mengangkat surban sidin itu. Kayak apa bijaksananya Rasulullah nih. Belum diangkat jadi nabi lagi. Jadi semua kabilah itu bangga umpat surban diurak saya sih ikutin nang dibawa apa? Hajar Aswad. Sampai ke Ka'bah. Dengan tangan sidin yang mulia, sidin yang meletakkan ke situ. Sampai sekarang, di mana letaknya batu Hajar Aswad, itu tangan Nabi yang mulia tuh andak situ. Tapi kabil nang lain suku-suku tuh hendak berperang, kada behiriannya, ridha aja karena Nabi, nang mereka percaya, nang mereka cintai, nang mereka banggakan. Nah, orang-orang yang begitu mencintai Nabi dulunya, begitu mendukung Nabi, begitu cinta lawan Nabi, ketika baginda Rasulullah diangkat, diutus, mereka itu berbalik benci lawan Nabi, berbalik memusuhi lawan Nabi. Yang asalnya cinta jadi benci, yang asalnya mendukung jadi memusuhi. Akhirnya kenapa baginda tuh diusahi, mereka hendak dibunuh lagi. Berapa 10 tahun Nabi berdakwah, ada 13 tahun Nabi berdakwah di Makkah tuh. Sanggupnya Nabi menyandang. Selama 13 tahun di Makkah tuh dibenci orang, dimusuhi orang, dipikirkan hendak dibunuh, sampai diboikot, sampai diembargo macam-macam. Coba baca tarikh tuh kena. Akhirnya Allah memerintahkan Nabi hijrah dari Madinah. Di Makkah 13 tahun, di Madinah 10 tahun. Umur 63 wafat sidin. Nah ini jadi pegangan kita dalam menjalani kehidupan. Kalau kita hendak orang cinta lawan kita beritaan, Rasulullah aja kada macam itu. Kalau kita hendak didukung orang beritaan,
Rasulullah aja kada macam itu. Artinya Allah Ta'ala kada memperlakukan Rasulullah seperti itu. Jadi dalam menghadapi kehidupan ini ngatakan Rasulullah aja komplit sudah. Ketika kena musibah nang ini kayak kehilangan anak, Rasulullah pun kehilangan anak. Ibrahim itu umur 2 tahun lelucuannya meninggal, tetangis Nabi. Seorang ada papanya, Nabi itu anak 7, anak mikung meninggal berataan, tadi hulu pada sidin, tatingan taikung aja nang 6 bulan imbas sidin, yaitu Fatimah Zahra. Fatimah Zahra. Nah, jadi pas saja nih, wala tusallal musabu, tidak dihibur orang yang kena musibah, bimithli dzikriman, dengan seumpama mengingat-ingat orang musibah yang ditimpakan itu orang, bimithli musibatih, dengan seumpama musibah kayak inya juga. Nah, kadang kali kita bilang kena musibah apa? Ingat akan Rasulullah. Rasulullah itu ada 2 artinya Rasulullah itu mutabasin komplit sudah, komplit. Ketika garing ingat akan Rasulullah garing, jadi pahala. Ketika kita apa artinya nampak ingat akan Rasulullah, samuan ada pada Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Dimusuhi orang, Rasulullah alahan pada itu lagi. Dibenci orang, Rasulullah alahan lagi, orang-orang kafir begitu benci lawan Rasulullah. Kemudian waqal man asyghalahu haqqu rabbih an huquqi nafsi wa huquqi ikhwani fa huwa abdul hadrah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqa birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.